Ingdeng 32 Langlokso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapalang man kedo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate local MAC Raju Tisso ahin pen donri kangpupo. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Nihanglangso jutang aklam along kepaman pon kechengsi arni donri kangpu ajaimek along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pensi ingpu ponlo. Laso along Langlokso KCS Zone ameiphu Chunbang lapen Korkanthi Mondol ameiphu Dolo Ingti, Korkanthi VDC Chairman Kangbura Rongpi, Langlokso Shakti Kendra Bidyaram Bey pen chenglok penang an jutang kachinghon atum chetongdunsi ardi pido. Lasonsi pining asengkan Langlokso Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje niphli apharman an padoponji. Lake Phre niphai 10 pen niphai 13 arni an. Lasi solangdo Karbi arat do-an aphan tame aliralon pidunji aphan haladak Langlokso KCS Zone ahin pen choningripo. Alanglitum aphan kaike mata lake hirjume abang lake dolo, lapen te la committee aphan mas tame ilitum kadokave hirjume alanglitum along dolo, ako lake aningkanvang ason ta si kechun ta chun pame po he. Te neli pudam po abangke, pining an ke 32 angdeng lo. Tamana jitu la Havar Riso Nimso Rong Aje puke arta abang ningkan 32 lo. Laso practice abang la non keklem ason thak abangke ilitum mane 32 years abang klem-etlo. Lasi laso ahormu abang actually ke kechengsi abangke dholok centrally Diphu si padodolo ba Turing ahut pen Diphu ahut pen ke Dandaghat ahut pen ke Hamren ahut pen abangke Hanjanglangso thang lapusonsi hala aphrang aphrang keklem. Setame 91 92 ahut abang isi a-change abang lo Karbi Cultural Society atum abang. Jutang asong atum abang je isi a-level an, rong a-level an pon nangpo pulo zone amahang patheklo. Je zone isi selam nang. Laso zone atum along ta isi isi festival pado nang, unit ako sengthu nang, unit atum si bangpo zone along si pathepo. Labangso abang isi change halaso ahut vanlo, labangso 91 ne 92 lo ne la, alom si laso change isi vanlo. Isi mesen isi ilitum theklonglo, lasi laso ahormu abang aru rong a-level an ilitum pon unji ma. Labangso abang jongsi pon un pulo tangte mesenji ma pu neli ahin pen matha. Lasi nanglitum ma through pen, nanglitum maidhom pen, media through pen neli la Karbi Cultural Society Central Committee klem abangphu abangpi atum aphan pusitame neli ahin pen choningri ingtung. Asapso laso ahormu abang review asonte, tamane laso ahormu abangke ningkan 32 lo ilitum keklem la non ason kechepate unit atum aphan ili hang pen ba unit pacheselam pen alanglitum aphan hang pen ladak isi aklam pilo ili vangpo chepatepo la. Setame arong tin along ta labangso isi a-festival ili bi unji ma, pado unji ma pu labangso abang. Lasi la jongsi ili success lo pulo tangte, success unlo ba success det pulo tangte labangke ansose meji ma pusi neli ahin pen mathadam. Lasi hirjume abangke lake kaita dolo lapen te ilitum kadokave ili cherap chetusi nangklem vangbom lapen te lapusonsi ili mesen mesi pachun ponbomlo apot pen, apotlo apot pining ta la chun pon pamepo. Laso Honorable CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame neli ahin pen niaklong pen kachoro pajir ingtung. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen not only hala centrally itum kepado a-festival along chot kali, alangli akerap, alangli leadership pen, alangli akerap pen, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen akerap pen ladak la zonal festival pusitame penang an kopulo pupo ha, akerap ba kejoi keklem pon lapuson do-iklo. Lasi laso logot unit atum an atum pusitame asapso ke akejoi long pon Karbi Anglong Autonomous Council pen pusitame Honorable CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang nangcherapdun pen. Lasi alangliphan puthot ako neli ahin dak local MAC matangte Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen ta alangli ahin pen la all over Karbi Anglong along festival atum aphan akecherap kipidun pon neli ahin pen ta niaklong pen ta kachoro pen ya karbap pajir-iklo. Thank you, sir.